Elige tu destino. Elige tu destino. Elevar tu voz en el albor sagrado, donde la brisa diáfana acaricia alas de ángeles y la esperanza resplandece en cada latido de luz infinita. O elige gritar en la tormenta maldita, donde los relámpagos desgarran la niebla carmesí y los ecos de desesperación resuenan en el abismo sin final. Dale me gusta si susurrarías al alba luminosa, o comentas y clamarías en la tormenta. Suscríbete y descubre tu destino.